gente, ¿qué tal? ¿Cómo están? En este video vamos a resolver operaciones de expresiones algebraicas. En videos anteriores habíamos estudiado la adición y sustracción de monomios y la multiplicación y división de monomios. Ahora en este video vamos a entrar con operaciones, pero ya de polinomios. Recordemos que los polinomios son expresiones algebraicas que poseen más de un término. Entonces tenemos un ejemplo de adición y un ejemplo de sustracción. El primer ejemplo de la adición nos pide sumar 5x más 2y más c con menos x más 2c más 4y y menos x menos 7c. Entonces había una condición para que yo pueda sumar expresiones algebraicas y esa condición es que tenga términos semejantes. Entonces, cuando tengo un polinomio, ya no es cuestión de que todos los términos sean semejantes, sino que como mínimo tenga un término semejante. Entonces, voy a fijarme que en mi primera expresión algebraica tengo x, y, c. En la segunda expresión tengo x, c, y, que son los mismos tres. Y después tengo x y c, que también corresponde a las mismas expresiones. Entonces, lo que voy a ir haciendo para poder sumar todo esto, como primer paso, después de verificar si son semejantes, es ordenar de forma vertical. Entonces, voy a escribir mi primera expresión algebraica, 5x más 2y más c. Luego voy a escribir mi segunda expresión algebraica, pero no voy a escribir así mismo como está este polinomio acá abajo. ¿Por qué? Porque la condición de la suma y de la resta de expresiones algebraicas es que sean semejantes los términos. Entonces voy a copiar este polinomio acá abajo, pero cada término voy a ubicar debajo de su semejante, sin cambiar el signo. Menos x va a ir debajo del 5x, ya que este es su semejante. Luego tengo positivo 2c, este va a ir acá, ya que este es su semejante. Y por último 4y va a ir en medio porque este término es su semejante. Entonces lo que hago es ubicar debajo de su semejante. Pasamos al siguiente, menos x va a ir debajo de 5x y de menos x. Luego tengo menos 7c, va a ir ubicado acá, menos 7c. Entonces, queda un espacio vacío. ¿Por qué? Porque esta expresión algebraica no tiene un término con y. ¿Y qué pasa? No pasa nada, simplemente se queda un espacio vacío. Lo mismo va a ocurrir si esta expresión algebraica, vamos a suponer que tiene más un término, vamos a suponer que tiene más z, y yo digo, bueno, acá no hay ningún lugar para z, entonces este corresponde a esta expresión, entonces yo invento un nuevo lugar para la z. ¿Se entiende? Entonces, si falta un término, simplemente se queda vacío. Y si sobra un término que no es semejante, entonces se agrega detrás o también se puede agregar delante. Entonces, después de haber ordenado mis polinomios, ya con sus términos semejantes, procedo a sumar. ¿Qué tengo que hacer en la suma de expresiones algebraicas? Es obedecer al signo. Entonces, la suma de las x, voy a hacer primero 5 menos 1 me da 4, 4 menos 1 me da 3. ¿3 qué? 3x. Luego pasamos a la y, más 2 más 4, signos iguales se suman y conserva el signo. 2 más 4, 6, y. Luego pasamos a la c. Tengo una c más 2 me da 3. 3 menos 7, signos distintos se restan y lleva el signo del mayor. El mayor es 7, entonces va a ser negativo. Y 3 menos 7 es 4. ¿4 qué? 4c. Entonces esta es la suma
de mis polinomios en la adición. Luego pasamos a la sustracción. En la sustracción también aplicamos la misma regla que en la adición. ¿Cuál es esa regla? Esa regla es ir ordenando debajo de su término semejante. Entonces, primero voy a escribir el primer polinomio, 5x más 4y más 3z. Luego voy a ir colocando los términos debajo de su semejante. Pero recordemos que en la sustracción se debe de cambiar los signos del sustraendo. Entonces tengo el minuendo y tengo el sustraendo. Entonces, a medida que vaya colocando bajo su término semejante, voy a ir también ya cambiando su signo. Por ser una resta, entonces menos 2i va a quedar positivo 2i. Voy a ubicar acá. Luego, esto es positivo, luego positivo 3x va a ser negativo 3x y voy a ubicar debajo de su semejante. Y por último, menos 2z pasa a ser más 2z. Y luego, ¿cómo se sustrae? Obedeciendo a los signos. 5 menos 3 queda 2x. Más 4 más 2 queda 6 y por último más 3 más 2 queda 5z. Y de esta forma se sustraen los polinomios.